Sana malah tu yang mau torang bergambar, mau torang berlakon. Yang ada I Love Tambunan, dia bilang mana tu? Oh, tu nah. Astaga, di sini rupanya. Oi. Ini dia apa yang Abin Smart, dia bilang. Abin Smart, dia bilang. Ha. Abin Smart. Oi, gila. Jadi, oi, syok ini duduk-duduk sini. Oh. Boleh nggak tidur-tidur? Boleh semua tidur-tidur, boleh lepak-lepak. Wah, ini barulah syok. Oh, sini pula. Oh, saya tahu sudah deh. Jadi, itu sajalah. Sekian, terima kasih.